Nyo Jaki tu. Tu Jawi baru masuak lah tu. Ambo Jawi. Abang lah payah jadi pipi. Kita balik rumah aja lah, eh. Adem pun ni cari. Apa parkiran? Ah, lagi, jangan baik juga lagi. Bukan dibantai lah, dah gaek kau ni. Dulu ya. Anu, Lai. Jawi ka manganak. Tadi ya. Pasang dukun. Wong dukun. Telepon. Guru yang. Hadiah. Oke lah. Jalan ka Padang Uri tu, nah. Dari mana? Dari sini taruh.